Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Madaydayaw ti Apo. Blessed Friday manen kada tayo maamin. Ti daily grace tayo. Ang tayo manen i-share, tayo manen ibingay, mga tayo manen iti na imbag nga damag inaramid ni Kristo para kada tayo. Hallelujah. So before mag-start tayo, let's pray. Father, we thank you iti ayat mo. Salamat ti kinaimbag mo. Salamat iti amin nga inaramid mo para kada kami, Ama. Agyamang kami nga iti Santo Espiritu nga adda kada kami. At isu ti mang tarabay kada kami. Isu ti mang ited panakaawat kada kami. Tapno iti kastaket dagito nga sasaom. Manggagan iti bawat may sa Ama. So Father, we thank you. We know and we believe nga amin nga agdengdengeg ket maadaan iti pamati tapno iti kastaket magunod da dagiti naimbag nga banag nga insaganam para kada kami, Ama. So Father, we thank you for today. Thank you for the word and thank you for the Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah. So blessed Friday to each and everyone. Iti amin kat celebrar or enjoyin da iti makunkunang holiday today. It's holiday. So nga awan iti radio tayo iti Thursday, Friday, and until no bigat. So, radio ministry 98.7 will continue no Sunday. So, Sunday ton nga adan tumanon di radio ministry tayo. But ti live tayo ti Facebook, our daily grace is always on every night, every day, every night. Nga da iti daily grace tayo in our Facebook live. So, blessed listening to each and everyone kada tayo. Enjoy iti word nga mga gantay manon itatanga kas insaganan iti Apo kada tayo. So hallelujah, let's go again iti word ngayon ti Apo kada tayo tatanga rabi as we continue jay maisi-share kada tayo maipapan iti pamati or makunkunang faith. Hallelujah. So nga iti kalman we've shared about faith of the Old Testament people or the Old Testament saints nga gapu iti pamati da ket napintas ti pakaistoryahan dan, napintas iti story of faith, great faith. They nagpintas no basahan nyo di Hebrews chapter 11 nga madda iti iti verse 39 ken verse 40 ket sublian tayo diay adda di kunana ijay nga hallelujah verse 39. Basa kada kayo, sublian tayo lang, tapno iti kasta, ito'y tayo nga makita, ito'y tayo nga maamuan, no anya nga pamati ti, inted ti Apo kada tayo itatanga baro nga tulag or the new covenant faith. Because this Hebrews chapter 11, dito nga Hebrews chapter 11, no adalan tayo dito kat isu ti pakaistoryaan ti pamati, dagiti tattao, idagi imun una, kay nga nagnagnada iti pamati. No nagbiag da iti pamati. So nga makita tayo nga napintas amin ti pakaistoryaan na babaen iti pamati. Nga maday verse 39 nga kunana ditoy nagunod amin dagitoy at tao tinasaya at apakasaritaan gapu iti pamati da or because of their faith. So they pamati da nga di ay nagadu iti napintas nga istorya nga makita tayo ijay kas nagadu da nga naisurat ijay. So nga very nagpintas nga tayo basaan to dagay or no kayat yu sublian nyo lang dagay tababaen iti pamati da kat nagpintas ti istorya nga mabasa tayo ijay kat kunana nupay kasta dida naawat ti inkari iti Diyos. So handa nga naawat, handa nga nagunod ti inkari iti Diyos. Apay nga handa nga nagunod ti inkari iti Diyos. Takunana iji Galatians chapter 3 verse 14, numapantay iji Galatians chapter 3 verse 14 nga silpo na mutlaeng daytoy Hebrews 11 verse 39 ken 40 ngano kitaan tayo dito basahan tayo dito damdama di Galatians 3 verse 14 but ituloy tayo pa di verse 40 kunana dito taadda na sa isaya at aplano ti Dios kunana jay taadda na sa isaya at aplano ti Dios saan laeng para kadakwada no di pay ket para kada tayo.
So meaning to say nga haan lang gayam nga para kadakwada numan pay di pamati nga diay nga napintas nga pakasaritaan kadakwada ket handa nga nagunod ti handa nga nagunod di nga kari iti Dios gaputa dati insaganan ni Apo Dios hanlang nga para kadakwada no diket para met kada tayo. Iso nga no kita tayo ditoy taadda na saysaya at aplano ti Dios saan lang nga para kadakwada no di pay ket para kada tayo. So nairaman tayon nga uray da tayo gayam adda ti inkarin iti Dios adda gayam iti nasayaat nga plano ti Dios adamot lang gayam iti panggep iti Dios para kada tayo. Panggep ti Dios a kadwa tayon tu ida nga umawat iti inkarina nga awan ket umun-una. Okay, so ano malagipyo, hallelujah. Babaen iti pamati ni Abraham, ije inkarin iti Dios, amin nga kapututan ni Abraham ay ket magunudda iti magunudda ti inkarin ti Dios kadakwada. Ngem nakita tayo dito nga haan lang gayam nga isuda. Gapuna ta no makita yu ijay Ephesians chapter 2 verse kanayon tayo nga ibagbaga nga da Ephesians chapter 2 verse 11 and verse 12 nga datayo ket hintel tayo nga awan ti karin ti Dios kada tayo awan iti namnama tayo tawan iti Dios tayo ken awan iti tulagan ti Dios kada tayo nga babaen kini Kristo Jesus na iraman tayo na inahayon tayo isu nga babaen met lang iti pamati nga no kas ano nga pamati nga nagunod iti nasayat nga pakasaritaan nga nagnada iti pamati kastamot kada tayo nga magunod tayo diay nga inkarin iti Dios kada tayo babaen iti pamati. So nga kitaan tayo dito Galatians chapter 3 verse 14. Okay, kunano dito Galatians 3 verse 14. Inaramid ni Kristo daytoy tapno maited kadagiti hintel. So nga datayo nga hintel ti tuktukuyen na diay. Okay? Datayo nga awan iti karin iti Dios, datayo nga awan iti tulag iti Dios, datayo nga awan iti kari iti Dios. Ngem inaramid ni Kristo daytoy tapno maited kadagiti hintel ti bendisyon nga inkari ti Dios kini Abraham babaen kini Kristo Jesus ket awaten tayo kumati espiritu nga inkari ti Dios babaen ti pamati. Okay. So by faith we receive the promise. Nga kas kunan iti Hebreo chapter 11 verse 39 ken verse 40 nganuman pay nasaya at ti pakaistoryahan ti pamati da napintas nga istorya iti pamati da gaputa naguddang da iti pamati nagbiag da iti pamati nga inkarin iti Dios kadakwada ngem adda pay gayam iti nainayon nga kadwada nga isu ti kunan nga handa nga nagunod no diket kasama tayo nga amin tayo sangsang kamaysaan nga babaen iti pamati ket magunod tayo isu nga itata kunana ijay Hebrews 11 verse 1 no sublian nyo di Hebrews 11 verse 1 okay nga isu dayto iti na-share kada tayo idi kalman. Hallelujah, thank you Lord. 11 verse 1 kunana ijay no adda pamatiyo ditay agdudwa apumudno dagiti namnamaen tayo ket natalget tayo nga adda dagiti banbanag aditay makita. So by faith magunod tayo dagitoy da banbanag nga haan nga makita. Ngem naglawag kada tayo itata, hallelujah, nga iti pamati iti baro nga tulag ket hallelujah kumitkita tayon itata iti haan nga jay haanen nga makita no diket kumitkita tayo itata iti makita. Isu nga kunana ijay chapter 12 verse 1 aging gana verse 2 nga isu dayto iti kunana iti pamati tayo iti baro nga tulag. No maipapan kada tayo nalikmot tayo kadagiti nakaad-adu a saksi. Ikaton tayo nga rod dagiti amin a makasali iti dalan ken ti basol amang singbalud kada tayo ket agtaray tayo asipipinget iti lumba a pakisalipan tayo. Okay, isu nga kunana ijay na nalikmot tayo adu dagiti aglawlaw tayo kunana ijay nga aduda nga saksi isu dagitoy Hebrews chapter 11
Dagitoy Hebrews chapter 11 nga dagitoy isuda ti saksi, okay, nga kunana nga isuda gitoy jay kun kunan iti Hebrews chapter 11 nga aduda nga nalikmot tayo ti nakaad-adu nga saksi. Dagitoy Old Testament saints nga dagitoy nga na istorya iti pamati da iti Hebrews chapter 11. Isu nga iti verse 2 kunana di tay isinsina iti mata tayo kini Jesus a pangulo ken mangpunno iti pamati. Saan ang naupay ni Jesus gapu iti krus ngem gapu ti rag-o nga agururay ken kuana di na pinanpanunot ti panakaibabain iti papatay iti krus adda itan asi tutugaw iti makanawan at trono iti Diyos. Okay. So, iti Hebrews chapter 11, iti tayon nga maawatan, iti tayon nga makita nga kadakwada, numan pa'y addaanda iti pamati, ngem namnamaen da, agpampamati da iti banag nga saan da nga makita. Salamat kada tayo itata, babaen iti saon iti Diyos, babaen da gitoy nga surat, wano da itoy nga Biblia, wano da gitoy nga sao nga basbasaan tayo, tunggal basaan tayo, tunggal denggen tayo, tunggal maikasaba, tunggal buyaen tayo, tunggal kitaan tayo, haleluya, awan ti sabali nga makita tayo, nga isu daytoy makitkitan iti pamati tayo itata, nga haan nga kas iti pamati iti daan nga tulag nga kumitkita da iti banbanag nga saan nga makita. So amin nga banag kadakwada ket nagtalek da lang ti inkarin ti Dios ngem saan da nga makita, nagtalek da lang ti in promise iti Dios, iti inkarin iti Dios, ti isawsawang dagiti propeta ngem saan da nga makita, numan pay nagmanifestar amin dagitoy iti literal nga banbanag, haleluya, ngem ti tuktukuyen nagayam daytoy nga nga pangikargahan tayo ti pamati tayo, nga ti pamati tayo ket awan sabali nga dapat na nga makita nohaan nga ni Hesukristo. Haleluya, isu nga numalagipyo adda iti surat iti Luke chapter 24, haleluya, nga kinunan ni Jesus nga amin nga naisurat, amin nga adda iti Biblia ket maipapan ken kuana. Ket no maipapan ken kuana, tunggal basaan tayo ngarud iti Biblia, tunggal denggen tayo ti maikasaba iti Biblia, agtaod iti saon iti Dios, then awan sabali nohaan nga rumor ti pamati tayo nga di pamati iti baro nga tulag nga kumita kini Jesus. Haleluya, isu nga itata, haleluya, ti pamati tayo ket kumitkitaen kini Jesus, ta isu diay ti pamati iti baro nga tulag. Haan nga kas iti daan nga tulag nga kunana nga numamnama kadagiti banbanag nga saan pay nga makita. Ngem agyaman tayo itata, tababaen iti saon iti Dios, ti Santo Espiritu nga adda kada tayo ken ti panakaikasaba, numanggegan tayo ti saon iti Dios, ti pamati tayo ket nakaturong ti mata tayo kini Hesukristo. Ta isu dayta, haleluya, iti makunkuna nga pamati iti baro nga tulag. Ket nabanggit iti kalman, haleluya, nga ti maipapan iti dakkel ken basit nga pamati. Tapno iti kasta maadresan daytoy wenno mailawlawag kada tayo daytoy. Isu nga nakita tayo ditoy ti kaipapanana iti pamati ti daan nga tulag, Hebrews chapter 11, nga ti pamati da ket numamnama da iti banag nga saan da pay nga makita. Taur-urayon da, haleluya, ni Jesus tapno iti kasta no mabasa da iti Biblia, makita tayo iti Biblia, mangeg tayo iti Biblia, ket amin gayam dagito iti tuktukuyen na ket ni Jesus, ket no ni Jesus iti makita tayo, then isu di jay pamati iti baro nga tulag. Okay, haleluya, isu nga makita tayo ijayon iti nagdumaan na iti pamati ti daan nga tulag ken baro nga tulag. Kata ada iti Biblia, haleluya, di kasi nabanggit ko kada kayo, di maipapan iti dakkel nga pamati ken basit nga pamati. Manuman pay adu dagiti nang nangegan tayo nga dadu mga mangibagbaga wenno mangisursuro nga kunada nga naynayunan tayo ti pamati tayo, anayon tayo ti pamati tayo, padakdakkelen tayo ti pamati tayo, ket napintas amin dagijay da ngem agbatay tayo iti saon iti Dios, okay? Because ijay
saon iti Dios nga manggagan tayo wenno jay naimbag nga damag nga manggagan tayo ket isu ti umayan iti pudno nga pamati. Okay, so nga jay pamati nga ibagbagan iti Dios nga makagun-udan tayo ti panakaisala ken amin nga naiimbag nga magapu iti Dios ket magun-ud tayo lang dayta babaen ti pamati. Ket ti pamati umay kunan iti libron iti Romans chapter 10 verse 17 ti pamati ket umay babaen iti panagdengeg iti mensahe maipapan kini Kristo. Okay, basaak manen kada kayo Romans chapter 10 verse 17. Okay, dahito iti kunana. Okay, ija verse 17, nga rod, umay ti pamati, babaen ti panagdengeg, iti mensahe. Okay, isu nga iti pamati nga kumita kini Jesus, hallelujah, ket umay babaen iti mensahe, panagdengeg iti mensahe. Ngumno iti mensahe nga manggagam ket haan nga maipapan kini Kristo, no di ket hallelujah ti mensahe nga manggagam ket madi nga damag unuhaan nga nasayaat nga damag ti manggagam, then ti pamati ket haan nga kumita kini Kristo, no di ket jay pamati nga diay agturong iti panangkitam iti bagim. Ket no ti bagim iti makitam, then ijay nga di ko na tayo iti napalabas nga ijay nga rumor iti buteng, ijay nga rumor iti doubt, ijay nga rumor iti di makun ko na tayo nga unbelief. Okay, because tikit kitaem ket di bagim amo nga kitkitaan kini ni Hesukristo nga nangted kada tayo iti kusto nga pamati nga isu di jay pamati ti baro nga tulag. Numan pay aday iti na isurat iti Biblia maipapan iti dakkel nga pamati ken basit nga pamati nga madamdama ket intayo i-share di tapno iti kasta mailawlawag pay kada tayo. Ngem jay tuktukuyen na daytoy okay nga iti verse 17 ti Romans chapter 10 verse 17 nga rod umay ti pamati babaen ti panagdengeg iti mensahe. Okay? Isu nga kakabsathaan nga problema iti pamati. Haan nga jay pamati ti ayan iti problema. Haan nga iti pamati nga basit ti ayan ti problema. Uno haan nga gaputa dakkel iti pamatim ti ayana diay. Ti ayana diay ket ijay mensahe nga dengdeng tayo. Tanaglawag dito nga kunana, hallelujah, nga iti pamati ket umay babaen iti panagdengeg iti mensahe. So laglagi pun tayo nga ti pamati ket umay iti panagdengeg iti mensahe. No ti madi nga mensahe ti manggagan tayo den jay pamati tayo agturong nga ti kitaan tayo jay bagi tayo. Ngem no ti mensahe nga manggagan tayo ket maipapan kini Kristo jay pamati tayo agturong kini Kristo ket isu di jay pamati iti baro nga tulag. Isu nga kunan na ditoy ituloy tayo nga basahen nga rod umay ti pamati babaen ti panagdengeg iti mensahe ket umay ti mensahe babaen iti panakaikasaba ni Kristo. So awan ti sabali nga mensahe nga makaited pamati kada tayo nga kumita kini Kristo nohaan nga iti mensahe iti naimbag nga damag uno inaramid ni Kristo iti krus ti Kalbaryo uno awagan tayo nga ebanghelyo uno good news. Ako na tayo iti English. So good news brings faith, that faith look to Jesus is faith in the new covenant. Okay? So jay baro nga tulag nga pamati ket kumita kini Kristo. I hope nga nalawag kada tayo diay. Pati pamati ket haan nga dumakdakkel wenno haan nga bumasbasit nga numan pay adda iti makunkuna nga dakkel nga pamati ken basit nga pamati iti baro nga tulag. So nga mapantay ijay tapno iti kasta ket maawatan tayo pay. Okay? Isurat yung tulangan ta mabalin nga basahin yung to. Okay, o akas pasek iti panagad-adal tayo ken panag-study tayo iti daytoy makunkuna nga pamati. Okay, daytoy je duwa nga mauawagan nga dakkel nga pamati. Okay, daytoy duwa nga dakkel nga pamati nga daytoy nga inawagan ni Kristo nga great faith or dakkel nga pamati or iti dadu mga sao nga nalabit usaron nga ket kun kuna tayo nga dakkel ti pamati na iti kuna tayo isu nga inawagan ni Kristo nga dakkel iti pamati na numalagi piw adda iti babayi nga inmasideg kini Kristo tapno iti kasta ket dumawat iti tulong nga maagasan jay anak na. Okay, so inmasideg kini Kristo ket iti Matthew chapter 15
verse 21, basahan tayo to ni Jay, aging gana verse 28, nga Jay tayo nga makita, nga apaman nga inbaga na daytoy nga babae, okay, nga kunana kini Jesus, nga verse 27, okay, uri lumagto tayo verse 27, tayo masilog daytoy nga babae, nga din mawat ititulong kini Kristo, nga kunana nga masakit iti anak ko, kat umay ka kumata agasam isuna, ket kunan ni Kristo nga han nga napintas nga ibatom iti tinapay iti ubing iti babasit nga aso, ket kunana daytoy nga babae nga sinmungbat nga wen apo kunana uray iti babasit nga aso kanena dagiti mugay nga matuntunag iti lamisaan iti amo na, ket ijay nga kinuna ni Kristo daytoy ni Kristo nga kunana o babae kunana ijay nagdakkel iti pamatim, ijay nga naagasan ijay nga anak ijay nga babae, tadamanen tin masideg kini Kristo ijay Mateo chapter 8 verse 10 to 5, nga maysa nga soldado nga masideg kini Kristo nga masakit iti tagabo na, ket kunana nga umayak ta agasak isuna ngem kunana daytoy nga soldado nga urehan kan nga umanayan nga isawang mo iti panakaagas uno isawang mo iti sao, iti dijay ket maagasanen patyen na nga maagasanen isuna, ket kunana daytoy kunan ni Kristo ket awan pay iti nakita nga kas kadakkel iti pamatim iti entero nga Israel kunana ijay. Isu nga makita tayo iti daytoy no anya iti makagapu, okay, nga nalabit adu iti kayat iti apo nga maamuan tayo ditoy, adu ti kayat nga isuron ti Santo Espiritu nga maamuan tayo iti daytoy ngem apaman nga inbaga ni Apo Dios nga dakkel iti pamatim ket naagasan da, okay, isu nga haan nga ti makagapu no apay nga dakkel iti pamatim ket isu ti rason no apay nga magunod mo ti milagro wenno magunod mo ti panakaisalakan, no di ket dijay nga dakkel nga pamati, haleluya, nga tuktukuyan na no apay nga inawagan ni Apo Dios nga dakkel nga pamati gapuna ta pinati dati imposible nga banag, okay, di imposible nga mapasamak nga gapu kini Kristo Jesus ket posible isu ti makagapu no apay nga inawagan ni Apo Dios nga dakkel nga pamati, ngem ulitek haan nga gapu ta dakkel iti pamatim ket isu iti makagapu nga magunod mo iti milagro, umanayan nga agpamati tayo tapno iti kasta ti milagro mapasamak kada tayo because di pagpampamatyan tayo ti importante nga patyen tayo, because di pagpampamatyan tayo ket isu ti makaited iti milagro, isu ti makaited ti panakaisalakan, isu ti makaaramid dagiti imposible nga banbanag, okay, sumapan tayo met ije basit nga pamati tapno iti kasta makumpleto tayo, haleluya, dito adalen tayo may papan iti pamati, okay, so dagitoy adamot ti naisurat manen ditoy maipapan iti basit nga pamati, okay, so nga no malagipyo, haleluya, adalang iti duwa nga example iti dakkel nga pamati, okay, di babae nga masakit iti anak na kenjay soldado nga masakit iti tagabo na nga inawagan ni Apo Dios nga dakkel ti pamati da nga numan pay adupay ti mabalin tayo nga adalan ijay, adupay ti mabalin nga irwar iti Apo nga boksilan na tapno iti kastaket maamuan tayo no apay pay nga inawagan na nga dakkel iti pamati, ngem laksid iti dijay haan nga isu ti makagapu tapno iti kasta ket magunod tayo ti milagro wenno magunod tayo ti anyaman nga dawdawaton tayo wenno anyaman nga namnamaen tayo ti Apo, takas punak itatay umanayen nga agpamati tayo kini Apo, haleluya, kadagiti banbanag tapno iti kasta magunod tayo iti amin nga magapu iti Apo, tati sa ludsod ditoy kas ano may ngay met jay basit iti pamati na, taba di dakkel ti pamati na ket gapu ta dakkel nagunod na, ngem kunakrod kada tayo haan nga gapu ta dakkel nagunod na, tauray iti basit iti pamati na numan pay
dagiti daduma ket adda dagiti kunada nga ti makagapuno apay nga hamo nga nagun-od ti milagro, ti makagapuno apay nga hamo nga na-receive iti panakagas mo, ti makagapuno apay nga nalabit adda dagiti nga banbanag nga sangsanguom nga hanpay nga nasungbatan ti Apo gaputa basit gamin iti pamatim nga isutikunan iti daduma. Kat kitahan tayo daytoy babasit ti pamati da. No talaga ba nga no basit ti pamatim kat han mo nga magun-od ti milagro. No talaga ba nga no basit iti pamatim kat masapul nga anayong pay tapno dumakkel kat no umanayon nga dakkelan ti pamatim kat magun-od mo ti milagro. Uno anya ba nga talaga ti isurusuro na ti maipapan iti basit nga pamati. Takas nakita tayo mo ti tatayon maipapan iti dakkel nga pamati. Okay, sumapan tayo mo iti basit nga pamati. Ngumulitek kada kayo, haleluya, haan nga ti makagapo, no apay, nga ma-receive mo iti bilagro, kat gaputa dakkel ti pamatim. Kat haan mo't nga gaputa basit ti pamatim, kat haan mo nga magunod, ti anyaman, nga inkarin ti Diyos para kang ka. No, di kitahan tayo, basahan tayo, tapno iti kasta, maawatan tayo, okay? So, basit nga pamati. Okay, so, Matthew chapter 6, Matthew chapter 6, verse 28, aging gana 29. Okay. Makita tayo dito diyan maipapan kadagiti agdandanag. Okay nga, di agdandanag, isursurwan da tayo ni Apo Diyos. Hallelujah. Nga, kunana dito so why do you worry about clothing? Okay. Consider the lilies of the field, how they grow, how neither toil nor spin, and yet I say to you, even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Now, if God clothes the grass of the field, which today is and tomorrow is thrown into oven, will he not much more clothe you, O you of little faith? So, ano kitaan nyo ichay? Yakuna na nga, O you of little faith, uray man siguro, O you of little faith, ngum kuna na jay, will he not much more clothe you? Okay, Ilocano. Hallelujah. Tapno iti kasta. Matthew chapter 6, verse 28 to 29. Okay. Kan apay apakadanagan nyo ti pagananay, unyo yung clothing. Kitaan nyo ti panagdakkel dagiti liryo iti tayak. Di da agtrabaho, wano agabel. Ngem, ibagak kada kayo, nga uray ni Solomon, iti amin a kinabaknang na, awan kawus na, mapimpintas, ngem, uray maysa kadagitoy sabong. No ti Diyos, kawusana dagiti ruot iti tayak, ruot nga adda iti ita ket intun bigat maisongrod. Saan aya nga nang runa kawusan na kayo nagbasit kit din ti pamatiyo. So kayat nga saun kawusan da tayo lata ni Apo uray basit iti pamati tayo. Hallelujah. Haan nga makagapu nga basit iti pamatim ket isumot nga haan mo nga magunod iti amin nga magapu iti Dios. No di ket uray gayam basit iti pamatim takunana ditoy. Hallelujah. Di na nga kuna nga tagaputa basit iti pamati da kayo pamatiyo, di na kayo kawusan iti Dios. Ngem kunana ditoy saan aya anang nangruna kawusan na kayo. Kunana. So meaning to say, kawusan na tayo ti Apo. Hallelujah. Ti Diyos iti mang iti kawus tayo. Hallelujah. Okay, may sapay. Tapno iti kastan tayo nga unay nga bumayag iti daytoy. Tamakita tayo iti daytoy nga uray gayam basit iti pamatim. Umanay metlaeng gayam diay tapno iti kasta magunod mo ti anyaman. Hallelujah nga magapo nga inted iti Apo kada tayo babaen kini Kristo Jesus. Okay, verse 25 to 26. Dito iti kunana. Dito kat jay, hallelujah. Maipapan iti addada iti bangka, kay nga imay iti dakkel nga daluyon, napigsa nga angin, okay, kat ijay nga kadwada ni Hesus Kristo, kat binangon da ni Kristo, tapno iti kasta kat tulungan na isuda. Okay, verse 25. Napanda riniing kat kinunada, umarayat ka, Apo. Okay? Lumned tayon. Dito kunada.
or iti dadto mga translation, ket tulungan da kami ta lumned tayon. Ket kunan ni Apo Dios, apay nga agbuteng kayo. Kinuna ni Jesus, nagbasit kit din ti pamatiyo. Okay? Nagbasit kit din ti pamatiyo. Kat kitaan tayo. No anya ti inaramid ni Jesus, uray no basit iti pamati da nga kinunana. Binmangon ni Jesus, pinagtalna ti angin, kendagiti daluyon, ket nagkalma iti kasta unay. O, kitaan tayo. Hallelujah. Nguray gayang basit iti pamatim, umanay di jay tapno iti kasta ti Diyos. Hallelujah. Ni Hesus Kristo nga mismo, pagtalnaen na iti angin ken pinagtalnana iti baybay. Hallelujah. Nga mangpatay kadakwada, nga manglipos kadakwada, nga manglemes kadakwada. Hallelujah. Nga numan pay kinunan ni Jesus nga nagbasit ti pamatiyo. Hangko nga rebribuken iti daluyon. Hangko nga pataltalnaen iti angin. Ngem uray man pay kunan ni Jesus nga basit ti pamatiyo, ngem pinatalnana lata ti angin, pinatalnana lata jay daluyon. Okay, and so on. Adu pay dito iti example tayo nga babasit nga pamati. Ngem no basahan tayo adda jay Matthew chapter 14, Matthew chapter 17, dagiti hallelujah, inaramid lata ni Apo Dios kas kuma iti nagnani ni Apo Dios iti danom ni Jesus ije danom nga kunan dagiti adalan nga anito uno handang amamo handang amamo is handang nabigbig iso na ngem kunan ni Pedro no talaga nga sikamot lang Jesus ket ayabaw nakngarud ta umayak keng ka ket apaman nga isu di Matthew chapter 14 apaman nga inmudang ni Pedro iti sumagmamano nga udang nga midi makita na day daluyon makita na day angin nga napigsa den ijay nga linumned isuna ket ijay tayo nga makita nga tinulungan lata ni Jesus isuna tinulungan lata ni Apo isuna ngem adda jay binanggit na lata ijay nga nagbasit iti pamatim. Ngano kumabasit iti pamati da, han ko mga pinatalna ni Apo Dios iti angin, kanya daluyon, tapno iti kasta, hallelujah. Urayan na pay nga dumakkel ti pamatin dagito nga tattao tapno santo isalakan kumati Dios isuda. Kastamot kumaki ni Pedro nga aguray kumata dakkel ti pamati ni Pedro aguray kumata agbalin nga great faith nga kasla kumadya duwa nga na istoryamot lang itatay nga jay soldado ken jay babae nga masakit iti anak na nga jay soldado nga masakit iti tagabo na. Ket aguray kumata kasla kasjay iti pamati da santo tulungan ni Apo Dios isuda nga maan. No man pay uray kunan ni Jesus nga basit iti pamati da, basit iti pamati yo. Hallelujah, ngam laksid iti kinabasit ti pamati da, ti Diyos lata nagaramid isuna iti milagro. Insalakan na lata isuda, pinatalnana iti danom, pinatalnana iti daluyon, pinatalnana ti angin, insalakan na lata isuda. Hallelujah, nga uray basit iti pamati da. Iso nga ti makita tayo iti daytoy, haan nga issue jay basit puno dakkel ti pamati tayo. Hallelujah. No di kat je tuktukuyen iti Biblia je Romans chapter 10 verse 17 no anya nga mensahe iti dengdenggen tayo. Hallelujah. Takas kunak itatay ti makagapuno apay nga dakkel iti pamati de duwa nga diay ket gapuna ta pinati dat iti banag nga imposible. Hallelujah. Nga dagitoy nga babasit met iti pamati da nga imbis nga patyen ja de nalaka nga patyen nga nagdudwada iso nga basit iti pamati da. Ngem uray pay man basit iti pamati da, ti Dios nagmilagro lagta isuna. Gapuna ta isuna iti Dios iti milagro, isuna iti Dios nga nangaramid ti imposible nga banbanag tapno iti kasta. Hallelujah, agpamati tayo ken kuana. Hallelujah. Iso nga ulit haan nga issue no basit man wenno dakkel ti pamatim. Hanga ti problema. Kakabsat kahit kung ipalagip kada kayo. Hallelujah. Nga uray basit iti pamatim iso nga binasa tayo dagay nga example. Gapon iti kinakurang iti oras. Hallelujah. Kata istadiyon tayo ton iti sumarsaro nung aldaw. Ngam ti kayat iti apo nga maamuan tayo iti kinapudno. Hallelujah. Ngahaan nga ti makagapuno apay nga mareceive mo ti milagro no nyaman nga dawdawatem iti apo ket gaputa dakkel ti pamatim. Tahan nga ti Diyos tinang mangmangtud iti dakkel wenno basit nga pamati. Hanang ako na nga dakdakkel tited ko nga pamati kang ka gaputa
gaputa nasayaat ka nga tao. Dakdakkel ti pamati nga ited ko kung katapno iti kasta magunod mo ti anyaman nga ited ko gaputa nagtultulnog ka iti amin nga ibagbaga ko no nagtultulnog ka iti amin nga inbilbilin ko. Ngem sika basit ti ited ko pay nga pamati kang ka gaputa anayom pay agsingsingput ka pay naynayunan pay iti kinasingput mo no agtulnog ka pay kanyak tapno iti kastaket ited kunto ken kantumot lang daytoy dakkel nga pamati ngem itata basit pay iti pamatim gaputa basit pay iti inaramid mo nga nasayaat basit pay iti basit pay iti nagtultulnogam aguray kata anayem tapno iti kasta ited kunto iti dakkel nga pamatim kakabsat hanga kasjay ting kasta ni Apo Dios nga nangted kadatayo iti pamati. Hallelujah. Ti pamati nga inted na kadatayo ket may nga klasin iti pamati. Ti pamati nga inted na kadatayo ket jay pamati ni Kristo Jesus. Isu nga kunana iti Hebrews chapter 12 verse 2 nga diayan tayo nga isinsina ti matatayo kini Jesus. Ta isu iti pangulo ken mangpuno uno isu na iti nang irugi ken mang ilepas iti pamati. So kayat nga saon ti pamati nga inawat tayo wenno nagunod tayo babaen ti pannakaikasaba ti ebanghelyo ni Kristo ket awan sabali nohaan nga iti pamati ti anak na nga nang irugi ken nang ilepas iti pamati. Hallelujah. Isu nga ti pamati nga adda kada tayo ken ti pamati nga adda iti daduma nga idi mangeganda ti naimbag nga damag inmay kadakwada iti pamati ket may nga klasin iti pamati. Ti dumakdakkel lang kada tayo ket jay pannakaammo tayo. Ti dumakdakkel lang kada tayo ket jay pannakaawat tayo. Ti dumakdakkel lang kada tayo ket no kas ano tayo nga i-exercise jay pamati tayo babaen iti panagdengeg iti naimbag nga damag. Hallelujah. Isu nga jay kunana nga basik ti pamati na gaputa naglaka lang ko mga patyen. Very easy to believe but they doubted nga nariknada nga ruden, napadas da lang nga ruden, ngam agdudwada pay laeng. Hallelujah, nga naglaka lang ko mga patyen, ngam nagdudwada pay laeng. Ngam uray iji pa nagdudwada, hallelujah, jay kinapudnon iti Diyos, jay faithfulness of God, or who God is, hallelujah, kat haan nga kaya nga balbaliwan, uray man pa iti tao, kat agdudwa. Hallelujah. Haan nga kaya nga balbaliwan iti kinapudnon iti Diyos ngano inkarin ti Diyos nga inted na para kada tayo nga kasagot inted na kada tayo gapu tay ayaten na datayo inted na kada tayo gapu kini Kristo katahan nga mabalbaliwan di ay gaputa haan nga nagtulnog ti tao gaputahan nga agpamati ti tao gaputa agdudwa iti tao gaputahan da nga panpansinen iti Diyos kataanan nga ited iti Diyos di ay haan nga kasjay kakabsat. Hallelujah. Isu nga uray iti panagdudwan iti tao. Even, hallelujah, the unbelief of men. Hallelujah. Haan nga kaya nga apiktaran iti kinapudnon iti Diyos. Isu nga iti Diyos pudno nga pudno iti amin nga inbagana gaputa isu na iti Diyos nga pudno ti inkarina. Hallelujah. Nganuman pay, hallelujah, haan nga agpamati ti tao, numan pay haan nga agdengeg iti tao numan pay haan nga agtulnog iti tattao haan nga kaya nga balbaliwan dia iti kinapudnon iti Dios ngem agyaman tayo hallelujah tababaen iti pannakaikasaba isu ngano kitaan nyo kakabsat Romans 10 verse 17. Hana lang nga inbaga nga maikasabat mamingsan ti ebanghelyo. No di ket maikasaba. Hallelujah. Aging gana ti tao kumita kini Jesus. Aging gana ti tao agpamati kini Jesus. Aging gana nga ti tattao mangaganda ti naimbag nga damag tapno awan sabali nga kitkitaan da nohaan nga ni Jesus. Tababaen kini Kristo. Hallelujah. Ijay tayo laeng hallelujah, nga mabalin nga ikarga ti pamati tayo, ket babaen iti pamati, magunod tayo ti anyaman nga inkari iti Diyos para kada tayo. Hallelujah. Isu nga no makita yu ijay kakabsat. Hallelujah. Ulitin tayo ijay Hebrews chapter 12. Hallelujah. Nga haan nga diyay pamati ti ayan ti problema. Hallelujah. Haan nga ijay dakkel nga pamatim isut gapu nga magunod mo haan nga gaputa basit ti pamatim ket haan mo nga magunod
no diket, hallelujah, habang kumikita tayo kini Jesus, gaputa no maikasaba ni Jesus, manggagantayo ni Jesus, hallelujah, babaen iti amang manggagantayo nga kasaba maipapan kini Hesus Kristo nga naadaw iti sauna, naadaw iti Biblia, naadaw iti surat na, hallelujah, den umay kada tayo iti makunkuna nga pamati nga kumita kini Jesus, ta iso ti pamati iti baro nga tulag, hallelujah, iso nga awan iti wagas nga inted iti apo tapno magunod tayo iti amin nga naimbag nga banag nga magapukeng kuana no haan nga babaen iti pamati. Hallelujah. Isu nga babaen iti pamati, hallelujah, magunod tayo dagiti naiimbag nga banag nga nagapuken kuana. Hallelujah. Isu nga jay ulitet, hallelujah, ija Hebrews chapter 12 verse 2 nga kumi ditay isinsina. Okay? So kayat nga sa awon jay ditay isinsina, hallelujah, ket regardless iti mapaspasamak dito rabaw ti daga, regardless ti sangsangon tayo nga problema, regardless iti sitwasyon nga agdama nga ayan tayo itata, nalabit adda tayo iti ungto iti kunatayon no adda tayon iti talaga nga adda tayon iti sitwasyon nga kasla nga awanen iti pag-asa, awanen ti namnama, adda tayon ti ungto iti amin nga kunan iti daduma ngem no ni Jesus iti kikitaan tayo, ni Jesus iti mangmanggan tayo, ni Jesus ti addat panono tayo, ni Jesus ti adda iti puso tayo, ni Jesus iti isawsawang tayo, ni Jesus ti hallelujah adda iti agtartaray iti panono tayo, hallelujah, numan pay adda tayo iti dayta nga sitwasyon nga imposible nga mapasamak, laglagi penyo kakabsat, hallelujah, nga ni Jesus nga kitkitaan tayo, inlepas na, hallelujah, iti lungbana aging gana di krus aging gana matay isuna, so kayat nga sawon isuna tinang irugi ken isuna tinang ilepas ket ni Jesus ikikitaan tayo, hallelujah, nga haan pulos nga nagfail, haan pulos nga nagkibaltang, haan pulos nga naggive up no di ket inlepas na, hallelujah, babaen ti pamati den kayat na nga rod nga sauen, hallelujah, nga datayo nga kumikita kini Jesus, datayo nga nakafocus kini Jesus, datayo nga hallelujah inturong tayo iti pamati tayo kini Jesus, hallelujah, ket aglepas tayo met nga nabaligi, hallelujah, nga numan pay imposibility sitwasyon tayo tata, babaen kini Jesus, hallelujah, nga nang ilepas iti pamati, nang irugi ken nang ilepas ti pamati para kada tayo, then aglepas tayo met nga rod nga nabaligi, hallelujah. Isu nga iti pamati ket hanga di pamatim laban iti problema. Ulitek, hallelujah. Diyan share ko kada kayo iti kalman. Ti pamati iti baro nga tulag ket jay kumikita ka iti Dios nga mas dakdakkel no iti problema. Hallelujah. Ti pamati ket haan nga di pamatim laban uno versus iti sangsanguem nga sitwasyon. Hallelujah. No di ket ti pamati ket kumikita kini Apo Dios nga nagaramid iti naiimbag nga banag para kada tayo iti dayta nga sitwasyon nga imposible. Hallelujah. Taagbalin nga posible dayta no ti pamati tayo ket kumita lang kini Jesus. Isu nga ti pudno nga pamati kakabsat. Hallelujah. Ket haan nga di pamatim laban iti problema. Haan nga di pamati versus iti sitwasyon mo. Haan nga di pamati ket labanen na iti anyaman nga sangsanguem nga sitwasyon itata. No di ket ti pamati uray kas ano kadakkel ti problema, kas ano kadakkel kadagsen iti aw-awit nga problema, kas ano nga ti sitwasyon mo tataket imposible nga adapay iti solusyon na, hallelujah, ket no ti pamati nga pudno nga pamati ti baro nga tulag ket jay nakakita kini Jesus, hallelujah, nga mas dakdakkel ni Apo Dios no iti problema, mas dakdakkel nga nang ited isuna ti solusyon ngem iti sitwasyon mo iti agdama, mas dakdakkel nga makaited iti panakaagas ngem iti sakit nga adda kang kaitata, mas dakdakkel, hallelujah, nga isuna iti solusyon iti amin nga banbanag ngem iti sitwasyon nga sangsanguem itata, ket no isu dayta iti kitkitaem ni Apo Dios nga mas dakdakkel dayta ti kunatayo iti pamati ti baro nga tulag nga isu iti hallelujah nang sulbar iti amin nga sitwasyon uno imposible nga banbanag, hallelujah, nga sangsanguem itata madaydayaw ti Apo, hallelujah. Isu nga iti pamati kakabsat ket simple lang nakakita kini Jesus
nga dijay nga saon iti Dios nga manggagantayo nga inturong na datayo nga kumita kini Jesus. Hallelujah. Ket numan pay anyaman, hallelujah, iti mapaspasamak iti agsinnong bangir mo. Nalabit adda di tati problema, adda di tati problema, adda di tati problema, adda di likodam iti problema. Hallelujah. Ngem no tikit kitaem ket ni Jesus. Hallelujah. Hantayo ako na nga awan dagita nga problema. Hana nga kayat nga saon nga i-deny tayo dagita nga problema. Hana nga kayat nga saon nga hantayo nga pagan-ano dagita nga problema. Hana nga kayat nga saon nga iwalin tayo dagita nga sangsangon tayo no sitwasyon tayo nga sangsangon tayo tata. No diket umud-uddang tayo babaen ti pamati. Hallelujah. Nga amin dagitoy nga problema ket paguddangan tayo laeng tapno iti kasta maka-advance tayo. Hallelujah. Isu nga ti bawat uddang tayo nga ni Jesus ti makit-kita tayo. Hallelujah. Adda nga umay ti hallelujah solusyon iti dayta nga problema. Adda nga umay iti panakaagas kadagita nga saksakit. Adda nga umay iti anyaman nga restoration kadagita nga nadadael. Adda nga umay iti panag-angat iti biag kadagito nga hallelujah anything nga mabalin nga hallelujah problema nga mangdadael kada tayo uno anyaman nga atak nga mangdadael kada tayo uno anyaman nga panggep iti kabusor tapno iti kastaket dadaelen na datayo hallelujah nga no nakakita tayo kini Jesus kas kini David. Hallelujah. Hana kinita iti bagina. Hallelujah. Laban iti dayta nga higanti nga kasangsangon iti Israel. Hana nga kinita iti pamati na no diket jay pamati na nakakita iti Dios. Hallelujah. Nga isuna iti sumango iti dayta nga laban. Kastamot kada tayo tata iti baro nga tulag. Hallelujah. Nga ulitin tayo numan pay anya iti problema ti agsinnong bangir left, right, likudan mo no sangwanan nga halos nalikmutan kan iti problema. Halos nalikmutan kan nga imposible nga makarungaw ka pay, imposible nga makarwar ka pay. Imposible nga kunan siguro ti doktor nga maagasan ka. Imposible nga maagasan kan ta stage 5 kan. Talaga nga awanen imposible nga addapay iti agas na awanen inaramid da amin nga kabailan da ket handa nga kaya nga agasan sika. Nalabit adda tayo iti dayta nga sitwasyon. Hallelujah. Ngem no nanggegam ti naimbag nga damag nga mangiturong iti pamatim uno matam kini Kristo Jesus. Hallelujah. Nga napan di krus ti Kalbaryo. Hallelujah. Nga nang itungpal amin nga pagayatan ti Apo. Tapno iti kasta umay kada tayo dagiti naiimbag nga banag ket magunod tayo babaen iti pamati. Hallelujah. Mamati ak. Hallelujah. Ngano imposible amin nga sangsanguon tayon. Hallelujah. Agbalin nga posible dayta nga makarungaw tayo, makalasat tayo, makarwar tayo, agbiag tayo, maagasan tayo, bumaknang tayo, agkaroon iti milagro, agkaroon iti hallelujah restoration, agkaroon iti panagrang ay iti biag, agkaroon hallelujah iti panagsayaat iti biag, agkaroon iti panagangat iti biag, agkaroon iti panakaisalakan, agkaroon iti milagro nga imposible nga mapasamak ngem agbalin nga posible dagitoy hallelujah no ti pamati tayo ket inturong tayo kini Hesukristo. Hallelujah. Nga isuna iti nang irugi, isuna met lang iti mangilupas. So kayat nangarod nga sauen kakabsat, ti pamati awan sa bali no haan nga nakakita kini Jesus. Hallelujah. Dayta iti pamati iti baro nga tulag. Hallelujah. Because no ti pamati mo ket kumitkita ka iti background mo nalabit. Dayta ti kayat iti kabusor. Dayta ti kayat iti demonyo. Kayat na nga ag-focus ka ti bagim, kayat na nga ag-focus ka ti kabailam, kayat na nga ag-focus ka ti pigsam, kayat na nga ag-focus ka ti nagadalam, kayat na nga ag-focus ka iti bagim, kayat na nga ag-focus ka ti kabailam, kayat na nga ag-focus ka iti kababalin mo. Hallelujah. Ngem ti Espiritu Santo tultulungan na datayo ngano manggaganda tayo tinaimbag nga damag, manggagan tayo iti ebanghelyo ni Kristo, iturong na datayo iti matatayo nga kumita kini Jesus. Nga isuti ng aramid dagiti banbanag nga imposible. Hallelujah. Tapno umay kada tayo nga agbalin nga posible. Posible nga maisalakan, posible nga maagasan, posiblean nga rumangkay ti biag, posiblean nga adda dagiti naiimbag nga banag nga umay kada tayo babaen kini Hesukristo. Hallelujah.
isu nga dayta kakabsat iti pamati nga kayat iti Apo nga magunod tayo. Jay pamati, hallelujah, nga nakakita lang kini Kristo. Jay pamati, hallelujah, nga awan sa bali nga mangiturungan tayo nohaan nga kini Hesu Kristo. Tababaen iti pamati, magunod tayo ti amin nga naiimbag nga banag nga nagapu kini Apo Diyos. Hallelujah. Tahan tayo nga magunod day tababaen ti pigsa tayo. Han tayo nga magunod day tababaen iti sarili nga laing tayo. Han tayo nga magunod ti panakaisalakan, panakaagas, uno anyaman nga milagro, babaen iti aramiden tayo. Nalabit adda dagiti banbanag. Hallelujah. Nga agmanipistar babaen ti aramiden tayo. Ngam ti kayat iti Apo. Hallelujah. Ket jaywagas na nga babaen iti pamati, magunod tayo ti anyaman nga insagana na para kada tayo. Tapno iti kasta, hallelujah, agyaman tayo kenkwana. Tapno iti kasta, hallelujah, awan sabali nga idaydayaw tayo, nohaan nga ni Kristo, ni Ama, ken ti Santo Espiritu nga adda kada tayo. Hallelujah. Agyaman tayo kini Apo. Hallelujah. So isuti kayat iti Apo nga ibingay kada tayo nga rabiin iti Friday or makunkuna nga Good Friday. Hallelujah. So agyaman tayo manen at ituloy tayo tumanen into no bigat. Hallelujah. Dahito yung nga talakayan tayo maipapan iti pamati iti baro nga tulang. Isu nga kakabsat. Hallelujah. Inawagan da tayo ni Apo Diyos tapno iti kasta umudang tayo ti pamati, agbiag tayo ti pamati, isawang tayo babaen iti pamati, magunod tayo ti amin nga naimbag iti Diyos babaen iti pamati. Hallelujah. I hope adu dagiti nakangeg ken adu dagiti hallelujah nakaawat tapno iti kasta. Hallelujah. Makaudang tayo, agsao tayo, mareceive tayo ken agbiag tayo babaen iti pamati iti baro nga tulag. Madaydayaw ti Apo. Hallelujah. So into no bigat manen. Hallelujah. Awisan kayo manen iti the same nga oras 9 to 10 our daily grace every day kakabsat. Hallelujah. Nga next week maybe mabalinton nga agsubli tayo iti radio yay 98.7 but kas kuna tayo hallelujah inaldaw nga maisi-share iti naimbag nga damag iti inaramid ni Kristo para kada tayo. Hallelujah. So God bless each and everyone. Enjoy the rest of the day, enjoy the rest of the hour. Hallelujah. Kat babaniti dayta into no bigat manan. Blessing upon blessing, grace upon grace to each and every one of us. God bless you.